खा साjaknai खा yokjaknai mangpili kasai phaikya takuk budu kumar deborma nokni samung khlaithani bufang klaiye bisima bai tabuk thongrok klai tongnani nangkha nukhunga ajimung kwrui tabuk birman klaijak takuk budu kumar deborma obahanyo bwsa khorong ni tuye rung nogo poriri donjamani tabuk rung nogo rohori maliya poriri maliya bwsa khorok no obahanyo nukhungo tabuk samung nungmung kwrui bagui jingjal kphai tongkha abahanyo salchamachaya thapa horchingya angai tongkha takuk budu kumar debormani obahanyo koktuma saimangka belbari ardi blok bai khe khobjak sukram para kami takuk budu kumar ni kami obahanyo lukorokni thani joto khagnang kha kufur bai khlaiye yak pholoka kisasuk chuba bai kheba ani saksori hamui phainai doctor kaham bai naijak manai hini kok saka tam kok saka khanainai di o lukorok ala kwthainse kwthangui matongso ano chuba chapa gade Andarale kwthunisi kwthangui tongsu baige hamsinai tabuk au lukuro kisa suba jabai geradi andarale belai notak bari jangbi tongkha khapangni takuk tai bukhuk chong norok nai tongnai rok norok comment tui songhodi bobo hayengkha bini je thalok tabuk nukhungo je klai tongmani thongro klai tongmani bongkha tabuk kwthio de kwthango de norok nang detail saka kwthango de kwthio de khapangni takuk tai bukhuk chong norok chubanani musuka hangke norok dati nu phai krengdi haikaba chung o chini scheme tui oko google pay haikaba bongni account number wono address rok wono norok aingtin chubana bo khailai chin takuk budu kumar no ketinin mangpili bobo hayengka lukorok nai tongnai rokno jotona hambai khulumkha।